Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata barita nauli memakulingi hita di minggu Saudi Sadarion tersurat di opat Musa bintu Onom ayat 22 rodi 27. Huzahama tapayuti hukma di rohat tabi. Dungi Romuse mahata di Jahuba tusi Musa songonon. Patol hasma hatakon tusi Aaron dohot tuakan anak-anak. Ikon songonordo dohonomu tuhalak Israel laho mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala di ramoti Jahuba mahong. Di pasodakko Jahuba ma buhina tuho jala asi rohana midaho. Di dopakon Jahuba ma buhina tuho jala di pasaor homma dame tutodim. Ikot songonima appe honon nasida guarhu Jahuba tuhalak Israel asa au mamasu-masu nasida. Ido yanggo sahana. Huria nani haholongan ni Tuhata marulup-ulup rohata di bagasa Sadarion, marningot basa-basa do pasu-pasu ni Jahuba, nasuhiamat cadi, nasuhiamat cohot, di tongan ningoluta siganupari. Laos pasu-pasu ni Tuhata debataido nang nama masu-masu sudah hamunaka inanami panitia perhehonina Sadarion. Laos pasu-pasu ni Tuhata debata Jahuba mamasu-masu sudah naka amanami nanami na posobulung remaja nagabi pengurus jaka seksi-seksi na baru memuka Sadarion. Jala laos pasu-pasu ni Jahuba do toktong. Nama masu-masu saluhu na hita na rotu bagas zoro ni Tuhata. Sunguni nang di akka panitia namin na Rosya Jakarta. Di luhon niya mata Effendi Sibulun. Rapdo akka robongan. Pasu-pasu ni Tuhan Jahuba na tolhas tuhita Sadarion lausido tong mamorhati hamuna saluna mangulahon ulauni asa tulus bahen hamuliaon ni gorni debata jalau lupulup di sadok ruas ni Huriana di sadok Portibion. Nungana niya zo tatangihon pasu-pasu ganu merminggu hita. Jala zo do digoari berkat Harun. Alai dang nasi Harun pasahaton pasu-pasui. Perhitian ni Jahuba du ibana. Nani suruh ni debata pasahaton ni si Musa tu ibana. Pasahaton pasu-pasui. Adong zo tulu konteks na met alai
matsay balga pakorhon na tuhita. Sari-hari do di pasaha debata pasu-pasu na kuzahahon na king. Perzulo di tonga-tonga ni Minggu eksaudion maringat di holakolang ni Minggu hananaik doho Pentakosta. Lapatan na dinamanaik tuhata Tuhan Yesus dang ditadikon hita. Halai do anggo pasu-pasuna dihita kena persea jala tongoson na manang tod di perbedia tod di pangodioni asa sadahita rapdo tuhatai makasagaton basa-basa pasu-pasu si pasahaton na tuhita. Konteks na paduahon ima tagan bangso Israel merdalad di tonga-tonga ni parhorsihan. Laho mamulus dalan na guguti, lao tolhas tutano kanan, tano nagu susro situa ngiluba. Alai godang godiak kadalani dalan na ruhet-ruhet, godang dolisi akka pangago, akka hewan buas, akka kalazengking, akka batu, namarura, nabuhi tahop tuak ka namardalan. Alai dilehod Jahoba pasu-pasu tunasida asa unang madeb. Diragam niya kadalan na mauli. Jala konteks na patuluhon, perikop pasu-pasu na tajahan na king, miyan di tonga-tonga ni ragam akka aturan, ruhut peraturan, na nilehon ni Jahoba tu si Musa ulahonon ni bangsoy. Lapatan na dilehod Jahoba do hape dohot akka pasu-pasu na tuhita, na zului tu bangso Israel, asa marguguro na sila mangulu, dia karuhut, dia kaaturan, naun niaturhon ni debata. Dak kaya hape, dilehod debata, pasu-pasu tuhita, asa gaybi sotaratur, asa gaybi masibuan leheng ngabi. Alay pasu-pasui dilehot tuhat tatuhita asalam maratur do jalalam tiur salu nakkaulota. Gabilao maroha zolo tuhatan ni Apostol Paulus di sada Korin bidu 14 ayat 33 doh 40 dang dihalomoh debata nagaur. Ikos saluhu na do maruhut maratur jala denggan. Iro ubahid dilehon Tuhani pasu-pasu tuhita salutna. Hamuak kamanginang di minggu eksaudiope dilehon debatado ng pasu-pasu na tuhita ganup. Tuluma unok ni pasu-pasui, alay makakam sa luhu na panggulmiton ni nguluta. Jalairo pasu-pasu ganup, bongot tita tubagas zoro, di pasu-pasu hita, lahumuli tubagas tabi, dohot tuak kaulaw tabi. Say di pasu-pasu, jala di ramoti Jahoba maho. Molobongot ti tatubagas zoron di bata, dakya hita luangan. Sudedo hita rim di pasu-pasu Tuhani. Alay molo di pasu-pasu Jahoba hita, sunggul-sunggul doy, dangarok kape ng guapala, sao tikpe, nabuy pangasahonot tol siya kanak kadiriton. Iya soholan, ala na di pasu-pasu Tuhani. Termasuk melobongot ti tatubagas zoron itu hatta laho marsobba tu ibana
hipas sita sahat tu tonga-tonga ni bagas joroi, ipe holan ala pasu-pasu ni jahu badui. Dangadong nabui si pangasahonota dukon ni asini rohana. Di pasu-pasu do hita diakka si panganon, diakka parabiton, nang diakka hahipasoppe. Dangadong nang gosade pesan hita nalias so di pasu-pasu Tuhani. Sudedo hita hape akan na pinasupasu. Dangadong nang gosade siyan hita na ditulak. Jai akabohi na diberkati do hape sudah hita na merpungu di bagas zoron. Wajah-wajah yang Tuhan berkati semua kita dengan segala pergumulan kita masing-masing. Dengan segala penyakit kita. Dengan segala tugas tanggung jawab yang ada pada kita masing-masing. Sesungguhnya kita adalah orang-orang yang sedang diberkati oleh Tuhan. Jala mulai dokot diberkati, sadah-sadao dodohot pasu-pasu merhiti na diramoti. Lapatan na dakkola dileak kita mangat dohot minum marabit dohot diak kaulau siap hari, halai diramoti dohita disi. Dijaga, dipelihara, dihadangi, sian aka sorok mi sibulis. Asa sonang marulupulup pita madalen yaka adari dinguluta do mangulahon nakkaulaon na tolhas tuhita ganu. Adong ko hea dua dana meraha maranggi sayolo mamangicahi sada ina di tetangga ala inata na di tetanggaon, sayolo mabaday dua danakon. Jai sugo marohani dua danahon, tu inata na di tetanggaon na sayolo mabaday. Nian baday-badana asa berzuro nian anak konaw na duaon. Alay sada tiki, adong maditiop inataon dua kui. Roti. Nero may nataon, nyon na hamu dua hamu rotuson. Adong kue dia jalo maun asapang kamu. Ileo metu dana na duaon. Dilong ang maraon dana kon. Bah, salilingon terus do dang lomorohan ni inang habarbalok tam mamerik kita na dua. Happy bahasa hulay yang gabi dilehot tu hita roti do kuin. Roma dana siak kangani madok berarti holan hatana do hirana posi tu hita. Anggorohana tungbur zudo. Aidang sudat inata-nata do na jugulon mangalehor roti tu hita. Jadak songon edde di hutan nami. Budi tugu-tugu danak sian hamid metonna dang ulu berbagi gabi haci rohana. Sada dua tolu mire do adongan no kueku dakuleyako. Jadi siya mulai hadak danahon na ngahirana mehe turo handak danahon asaw na ngolo merbagi roti. Alay yang godak dadak dua kening nang pe say songon na olo hape paingoton inang tetanggaon tuhita holong go hape rohana tu tuhi. Dak sudat inatay mangalehor roti tudak danahi alani holong ni rohana. Hita pe songon tersurat di Roma bidu 5 ayat 8 dihaholongi debatado hita uju perdosa dope hita. Dang dihaholongi debata hita uju denggan. Uju yes
Tapi uju perdosa do hita. Dihahulongi debata. Iban na kebe belga asini rohai. Anggoti kiso merdosa do hita berzu halak. Soal biasa do. Alay mo lo berzu ina tong tua mata. Nakpese mula-mula pagi. Bah, itu pengorbanan na luar biasa. Alay unang matong itu amat tay. Berarti kumula-mula pagi mau terus asa berzu. Inata. Ang gunung go berzu. Di pauwabi maka rohana. Paduahon di sodak ko Jehovah ma bohina tuho. Jala asi rohana midaho. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Dang di pasok bude batahi tamerdalat di nguluot di bagasak kagulapon. Dilehod do sinodang na. Asa tabawoto mernida dia adalah si todongon, dia adalah si pasisyon. Dilehod do sodang na itu hita ganup. Jadi dang sasitong nga boy do honota, ada kuboto merdala bah. Dang adong dia boy merniday ni daong. Nung ngay lehod de batatu hita, sinodang nga. Nung nga dilehod tu hita center na badia, marhiti-hiti hatanay. Asabuhi taida dia dalan nanang ikosibulusot ta. Laos sinodang nito hataido margogoyhon hita, mga dupi akanamaol. Manang na di kantor pay, manang na di belia pay, manang dito nga to nga ni keluarga pay, nung nga di sodangi de batabo hitabi. Asa gabi taboto, mangulahon dia lomo ni rohani de bata. Hamuak kada mang dohday nang ope pasu-pasu doon. Alana, tersurat dotok sa sitongan ng dibibil tay tuksuarong ko sa zolmana sanggup mernida buhini debata. Iben na pazupang si Musa doho debata Jehovah dihukupi do buhina. Dihukupi. Aladak sanggup ibana mernida balgani hamuliaw ni Jehovah dito nga ninguluna. So nganino nang Apostol Paulus di kemardala lahutu damsik. Dak sanggup si malolong nga mernida sinodang ni Tuhani. Ubahin sa peikon pelong si malolong nga. Aladang margugoy ba? Dak sanggup iba na lahu pazupa buhi sinodang ni Tuhatay. Alay nuaeng mga sahos sinodang ni Tuhatay do hitabuy bangalakka. Di Ede nomor 27 ayat 7 di dok sodang siya debata hatiuron siya gidjang. Bahen ture sodangi ma rohanami asa sonang. Laho madjalo hanguluan pinatupami o Tuhan. Mula dong akka jolma na sila morohana di dagulap-gulap ngasingon. Manang nadong siya lakana buru lumorohana di tempat na gelap-gelap remang-remang openg nga si paresono. Gariada ikon tiurdo. Asing majolo mulo remaja rupani, anggo remaja meloro suran ni Hamlet na mate manya doho lepu. Masa hirang nagabi tiur ibarengi mana majaha surat ni Hamlet naon. Hape lupa ibana tupa surat ni akan namangelay-lay ibana dui. Ala sutiur di jaha. Di sodak ko Jehovah do bohina tuhita jala sirohana midahita. Nang dihita sa luhu na sinodang ni bohin ito hatay do.
na manodangin nangaka ina parheo penon, nangaka pengurus dia ka seksi, asa do akana gulap siya ni, katir-tirbe diula ka ulona. Tau hasangapon di goran itu hatta, las niroha di sado ruas ni Huriana. Patuluhon di do pakko Jahoba mabohina tuho. Jala di pasor homma dame tu todim. Di do pakon. Gari masih zalanga kita kamanginang. Moloso di bereng dongat taido bohita tikina masih zalangani. Tunga pala ruas itu tu doate. Ruak. Sahira nang arga situ tu tangan non inda butiru pani. Di mana ini ngumat. Jala hita pe misalnya tu anak kota. Tugu-tugu tol nang hita pe ditiki contoh kalau masih zalangani. Dopak mah bohita. Hita sama hita. Ilya ko pataho saham niyak kadak danahi awak kamanginang. Nah buat mau ninarupani dangargai didak danahi. Dangarga. Udah aku cinta sama mama ya. Udah selesailah inarupani. Dang haci dorohannya kainatezi. Anggo sodopak go buhita. Lapatan na marhite na padopak buhiod do hapataran ni holong tanah tutu maradopon na pazupang do tita. Ditikin na padopak buhiido tada holong ni rohana tutu na rosu na mesra rap dohot akan na pazupang do tita. Out surah debata di padau buhina sakita. Muru kibana daktar zaluhi tabe pasu-pasu. Anggo di padau do buhini tuhatai. Garis ada boru-boru manang na duli-duli. Ala liling dak pazupang do amung nga. Manang na gabi sohok marupani dang rap do amung nga. Gabi adok persoalan. Mula ma ibana. Diwa ma pohopuna. Anggo soholong kurang na toras nai. Tangan memberengon nai. Padaon na do. Buhi. Haci marohan niya nakon nai amang. Pahit nai pabahin ni amangon. Pahit nai pabahin ni inangon. Alay mo lo siya, gerbang pero anak ko na ro, maumak na ito mo to, dagi anak ko noon, natakkangon. Alay itong ko sa niholongan na rupa ni, diuma, dihaol, suwang masudi, akahachi ni roa. Iban na mulodong si patan ng anak ko, tarupa ni, pulang-pulang malam, pulang-pulang jam 2, jam 4 pagi, ngay ko sukunotan na, naso do pa, gobohita to na sidamang nadang. Toguy bana, haul, umma, akadat danahi, padopak buhi tu bana. Asa uhir tu baga sa rohana, takas do dihaholongin atau ras na ibana. Dungita di konon nama akana Solomo ni rohana. Padopak buhi sa Jahoba do mga lehot dihitan ng akagazang umur. Ngolu na maduma, las niroha di rumah tangga, maluas siya parmaran, akahahipason, do siya nakaparmaran, dohot huason yaka setan. Padopak buhi Jahoba dohita, lahuboy manalpui, manaluhon salu. Hamunak kadamang doho dainang sadaha-sadaw na padopak buhi do tuhata di do di son di pasaur hode batama damena tutodim. Melosa hati pasu-pasu itu hita di do pakku Jahoba buhi na tuhita sudi mahita merdame. Merdame manang akka ama dohot ina. Merdame makaya nakon tunatorasna. Merdame matong ruas do akka situa do tami akka pedita. Ayang go boy do tabba pasu-pasu tu hita, merhiti hita, mertokar-tokaron, tetabayon na mertokar-tokaron.
Alay ang gosong gugunana, tuwa pala si peliharaw ni. Ang gosong gunana. Di pasaorhon damena tuhita. Alay tong mardame hita dohot dirita ganub. Ala si pata oldo maol mardame tudirini ba, hape tudongan hirana mura mardame. Oldo mura mardame naksada ama tuinatan ni tetangga, alay tunatay jabu tong hurang mardame. Gabi mura mardame tunadaw. Hape sa sitonggan yan, apalagi di minggu hananay itu hasasahor nito di perbediai, disuruh hita berhat di ulaw ni Apostel Bidusada ayat walwi, ikom mulai sa Jerusalem do. Baru tu Judea, baru tu Galilea, dungi satu ujung nipor, dakya disuruh debatahi ta berhak perzulu sian ujung ni pertibion baru tu Galilea mangna tu Judea baru tu Jerusalem alai ko perzulu do sia Jerusalem hutatta namraha marangi bapatuatta indang tua naboru baru pemangalaka tu tetangga tu pluralitas tu kemajemukan ditongani nahubaliakta. Alani hamu akadamang doh dainang marulupulo marohatta di baga sa sedaryon. Majalo tulu uno ngi pasu-pasu na siya tuhata alay makakam saluhu na din gabasana. Di badongan do nang dia ka pangatusyo di hata ni tuhataon martudu-tudu tuha si tulu sa daw ni tuhata do. Nang tulu uno ni pasu-pasuon mamasu-masu hita. Sumodakon bohina tuhita. Dohok madopak kon bohina tuhita. Dikator pe dopak go bohini jahuba tuhita ibi. Rap do hita do tibana manguduti akkaulat tabi. Pasu-pasu na songoni matolhas tu sudi hamunak kena nami na patupahon perhehota. Pasu-pasu na songoni matong madongani sudi hamuaka amanami na nami pengurus seksi na baru di huriat tahun. Pasu-pasu na songoni matotong madongani hamung sudi penitia nami nang merluza-luza rosian Jakarta. Jalado mahami sa Sudirmanoto mangyakon tulus manang ulota di tanggal 10 Oktober lububi. Taba seha amang sibulonon non marihiti-hiti kauluan naduhi sudi tulus di pasu-pasu tuhatta. Jala sudi mahitaris di pasu-pasu tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti. Di sodakon bohina jala sirohana tuhita ganup. Di dopakon nang bohina tuhita ganup. Jala saorma nang damin tuhatta tuhita salutna.